Er það Bjarni, var þetta ekki bara sanngjarnt þetta? Jú, ég held að. Ég var allan og nokkuð ánægður með leikinn svona heldur. Við sköpuðum, fannst mér svona fleiri hættulegri færi. Það var ekkert rosalega mörg færi, en leikplanin hjá okkur gekk nánast fullkomlega upp. Dennis með tvö hrein lög í röð, þetta er að spila góðan varnarleik núna? Já, það alltaf liðið að spila mjög fína varnarleik eru þéttir og hann náttúrulega búinn að vera mjög góður. Hann, þetta hefur ekki verið átakalaust fyrir hann í markinu. Hann hefur gert það sem til hefur þurft til þess að halda markinu hreinu. Þú sendir strákunum pillu ekki fyrir margt lengur varandi baráttuna. Tók kannski tvo þrjá leiki að, ég veit ekki, að hlusta viðtölunni eða hún er allan að komin í síðustu tveimur leikjum. Já, það er alveg klart mál. Hún er komin og hún var betri hérna í 90 mínútur heldur en á móti Þór. Ég var ekki nógu ánægður með fyrri hálfleikinn á móti Þór, en það kom klárlega í seinni hálfleik þar sem það var mikil barátta. Og það er bara þannig, til þess að fá rétt til þess að fá að spila fótbolta, þá þarf að berjast og vinna baráttunni því og eftir það þá skila sér hæfileikarnir ekki bara í þessu liði heldur í þeim liðum sem taka og vinna baráttuna. Komnir úr fallsæti, er það ekki ljúft? Jú, það er miklu þægilega, annað væri kjánalegt að segja, en það er hérna margt eftir og við erum ennþá í harðri samkeppni í neðri hluta deildarinnar, en hún er skemmtileg svo samkeppni og við erum á réttri leið. Haldar hreinu í tveimur leikjum vinna tvo, þetta lítur að spýta miklu sjálfstraustinn í hópinn. Já, leikurinn fyrir norðan gerði mikið fyrir okkur, fara á mjög erfiðan útivöll og spila móti alveg hörku, sterku Þórsliði. Og svo komum við hingað það sem hugsanlega kannski meiri gæði í þessu liði sem við erum að mæta í dag. En að ná að gera það sama með svipað upplegg er frábært og það hlýtur að skila sér, ég er ekki í nokkrum aðvönda í sjálfstrausti. Hvað fannst þér atvikið þegar Kristinn Ingi og Viktor Bjarki lendir svona smá saman? Já, mér varst bara tæklingin fyrst að lagði gróf hjá honum. Og ef að það er línan að reka menn ekki út af fyrir það hrinn dörm, þá er ég nokkuð ánægð með þá línu. En hún þarf þá bara að vera heilt yfir. Og ef það er svona soft push, eins og hann orðaði þetta í hálfleik, að þá ekki reka menn út af fyrir það og ekki refsa þeim. En þá þarf það bara að vera svoleiðis allstaðar og þá er það í fínu lagi.